Það segi ég bara aftur, verið öll velkomin á samkomi hérna hjá okkur í Keflavík. Það yndislegt að vera með ykkur og ég svona að með ræðu í fyrsta sinn, þannig að þið umberið mig vonandi. En ég legg til Guðs hendur að hann leiði þessa, það sem ég hef að segja. Amen. Í Jesu nafni. Takk ykkur fyrir. Og þá var mér svona hugsað það. Hver Jesús? Hvers vegna kom Jesús? Jesú kom til að kynna okkur fyrir föðurnum. Fyrir kærleika hans miskunnsemi og náð. Jóhannes að Guðspjall 3, 16 og 17 segir Því svo elskaði Guð heiminn að hann gaf einkason sinn til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki heldur hafi eilíft líf. Guð sendi ekki soninn í heiminn til að dæma heiminn, heldur til þess að frelsa. Svo segir Jónas að Guðspjalli líka 15, 9. versi, Ég hef elskað yður, eins og faðirinn hefur elskað mig. Verið stöðug í elsku minni. Ef þér haldi boðar minn, verði þér stöðu í elsku minni. Eins og ég hef haldið boðar föður míns og stöðu í elsku hans. Versi 23, seinni hluti, svo B. Ég í þeim og þú í mér, svo að þeir verðu fullkomlega eitt til þess að heimur viti að þú hefur sent mig og að þú hefur elskað þá. Eins og þú hefur elskað mig. Hugsa ykkur þann kærleika. Við vitum að faðirinn elskaði soninn svo innilega. Og þvílík fórta var að horfa á hann degi á krossinum okkar vegna. Svo þeir versi 26. Ég hef kunngjört þeim nafn þitt og mun kunngjöra svo að kærleikur þinn sem þú hefur auðsýnt mér sé í þeim og ég sé í þeim. Þannig að Guð að segja, orðið segir þarna að við getum tekið á móti þessum kærleika. Að við eigum að vera þar að við séum opin fyrir þessum kærleika og hann sé ætlaður okkur. Mér finnst það ótrúlegt, en samt tek ég á móti þessu. Ég tek á móti þessum kærleika. Þegar ég væri ekki svo manneski í dag, ef ég þekkti ekki þennan kærleika. Svo langar mér að segja ykkur svolítið frá sjálfum mér, svona að segja ykkur frá mínum fyrstu kynnum af Guði, sem ykkur hafa heyrt það áður, en ég ætla nú samt að minnast það hérna. Því að mér fannst þetta eiga svolítið við. Þegar ég var 19 ára, eignuðum við Jó dreng sem var mjög vanskapar í útliti. Við áttum fyrir dóttur okkar Önnu Lísu, svo við áttum ekki von á öðru en það var allt í lagi með þetta barn. En svo þegar hann fæddist, þá var þetta á spítal sem var rekin af ríkinu. Og það var mikið að lækna nemum. Og nú var að heyra eitthvað mikið var í gangi að þeir hópuðust í kringum mig svo að ég spyr hvort allt sé ekki lagi. Læknirinn segir, jú, jú, en þá heyri ég að hjúkrana konan. Segir við læknirinn, hvað ætlað þú ekki að segja henni? Hvað það að? Og síðan tekur hún litla drengin okkar skellur honum í andlitið á mér. Með þeirri ásökun að ég hef verið að nota eiturlyf og að það sé þess vegna að hann hafi fæðið svona vanskapaður.
Þegar hann fæddist, þá var mikið af eiturlífi og hann komast í fréttir að unga fólki notaði þetta. Þetta var á hippa tímabilinu, þannig að þeir viti núna hvað ég á hann gömul. En ég hafði ekki tekið neitt, ekki einu sinni neina verkjartöflur. Þetta var mjög erfið tími fyrir mig, ekki þetta fjölskyldu minni var nálægt því þarna ég í Arizona. En fjölskyldan hans Jó kom til okkar á spítalan en enginn sagði orð. Þau vissu ekki hvað þau gætu sagt en voru þar sem stuðningur. En mér þótti þetta svo óþægilegt. Mér leiði svo illa. Þá finn ég að það sagt við mig. Ég elska þig og ásaka þig ekki. Ég vissi að þetta var Guð að tala inn í hjarta mitt. En ég vissi ekki hvernig ég átti að nálgast hann. Því að ég þekkti hann ekki á þessu tíma. Það kom 7.5 ári seinna. Fyrst var okkur sagt að hann myndi ekki lifa lengur en svona cirka 2 vikur. En hann var að nálgast 3 ára þegar hann dó í svefni. Þegar ég kynntist Jesu þá fekk ég að kynnast þessum stórkostlega mikla kærleika sem Guð sýnir okkur í syni sínu Jesu Kristi. Hann fyrirgefur okkur syndirnar, hreinsar okkur af sektarkennd og fyllir okkur af gleði og fögnuði í honum. Þegar við erum samfærðum hver mikið við erum elskuð af honum þá gefur það okkur þessa meðvitin að við séum mikils virði fyrir hann. Að það, eða það sem hann gerði, að hann skuli gefa okkur Jesu að deyja þessum hræðilega dauða fyrir okkur svo að við getum átt samfélag við Guði föðurnum. Syni hans Jesu og heilagur andi búi innra með okkur. Þegar með hans hjálp getum við skilið Guðs orð. Án þess að taka móti Jesu og taka móti heilagum anda, þá Guðs orð svo flókið. Áður en ég tók á móti Jesu þá reyndi ég að lesa Biblíuna, en náði ekki að skilja eða taka við því. Því allt sem Jesu gerði öll kraftiverkin þegar hann kenndi eða talaði var það alltaf vegna þess að hann var að kynna okkur fyrir Guði föðurnum og hvetja til góðra verka, elska náungan eins og sjálfan okkur eða sjálfa, við erum að elska hann eins og við erum sjálfa okkur. Að ég hveti ykkur, elsku sískinni, að gefast Guði heilsugar, gefast honum og finna þennan yndislega eilíða kærleika sem hann ber til okkar. Hann þekkir okkur svo miklu, miklu, miklu betur heldur en við þekkjum okkur sjálf. Hann veit hvað við þurfum og hvað við þörfnumst og við fáum það allt hjá honum. Þannig að við bara viljum lofa hann. Við viljum pressa okkur nær honum með lestri orðinu og gefa honum tíma. Það svo gott að byrja daginn með honum. Það svo gott að leggja allt í hans hendur. Þegar hann segir varpið öllum áhugum á mig þegar ég ber umhyggju fyrir yður. Ég held að segja 1. Pétur 5:7. Svo Jóhannes og Guðspjalli, 20. kafla, 15-17. Versi. Það var Jesu að tala við Maríu Magdalínu, sem að gráta við gröfuna. Hún hljóp strax morgunu, bara 1. tækifæri við gröfuna til að
fara við gröf Jesu og þá finnur hún er opin. Þannig að, og hann ekki þar lengur. Þannig að hún hleypur til lærisuna og segir þeim, en svo hefur hún hleypið aftur tilbaka í gröfina og þarna við gröfina grátandi. Og þá mætir Jesu. Jesu segir við hana, kona, hví grætur þú? Af hverjum leitar þú? Hún hélt að hann var grasgarðsvörðurinn og sagði við hann, Herra, ef þú hefur borið hann burt, þá segðu mér hvar þú hefur lagt hann, svo ég geti sótt hann. Ætla hún virkilega að fara að bera mannin ein. Hún hefur verið einhver súpur kona. Jesús sagði við hana, María. Hún snýr sér á honum og segir á hebresku, þegar nú þekkir hún hann. Sagði Rabóni, Jesús sagði við hana, snertu mig ekki, ég ekki enn stígin upp til föður míns. En farðu til bræðra minna og segð þeim, ég stígu upp til föðursins og föður ykkar. Sem sagt, ég stígu til pappa míns eða föður míns og hann föður ykkar líka. Til Guðs míns og Guðs ykkar. Þegar núna gat hann sagt þetta, þegar nú var tilgangurinn með komu hans fullkomnar. Hann greiddi leiðina fyrir okkur að geta átt samfélag með föðurinn. Guð almáttugan skapari himins og jarðar og sá sem allt hefur skapað, eigum við nú sem föður okkar líka. Ég veit ekki hvernig ykkar tengsli var við föður ykkar. En ég var svo blessuð og góðan faðir sem ég gat alltaf farið til. Og hvað mér leið alltaf vel í hans nærveru. Af því að hann sýndi mér hver mikið hann elskaði mig og hver dýrmætt ég var honum. Svo að finna þennan kærleika hjá föðurnu á himninum. Þá finn ég fyrir því að ég sé meðtekin. Hann elskar mig. Þá svo hann vitum öll mín mistök og allt sem að ég hef brotið á honum. Hann samt elskar mig þegar hann veit úr hverju við erum gerð og hvað er býr innra með okkur og hvernig við erum og allt þetta. En hann elskar okkur samt. Í Hebreabréfinu 4:16 segir þá, göngum því með djörfunga hásæti Guðs náðar. Þar finnum við miskun og náð þegar við erum hjálpa þurfi. Þannig við höfum alltaf aðgang að honum. Alveg sama hvað að ske í lífum okkar. Svo ég vil bara hvetja ykkur áfram elsku sískinni að tegja ykkur til hans, taka móti honum sem frelsara, sem sá sem að gefur aðgang að föðurnum, sem gefur þennan kærleika sem er komið börnin mín. Ég þrái að sýna ykkur kærleika minn, þrái að sýna ykkur hver ég er. Þannig að við eigum þetta og við erum rík og við erum blessuð og við búum í þessum heimi sem erfileikar steðja að. Það er allstaðar erfileikar í kringum okkur öll. En við getum samt hort til hans og fundið þetta öryggi að hann stærri en að okkar vandamál eða áhyggjur. En þegar við einblýnum á áhyggjurnar, þá verða þau svo stór. Það verður svo mikið, það verða fjall sem að við byggjum upp með hugafarinn okkar, með að einblýna á vandamálið. Staðin fyrir að horfa til hans og vita hver mikill hann er, hver stór hann er og hver hann yfirgnæfir öll vandamál. Það er ekkert sem hann getur ekki gert eða stutt okkur í og gefið okkur að vera vís, að þekkja réttu leiðirnar þegar við hlustum.
Og við þurfum ekki að vera svona upptekin nú ætli að heyra frá Guði, nú ætli að heyra frá Guði. Heldur það að bara vita það að Guð talar þegar við erum í ró. Þegar við erum í þessum friði sem hann gefur. Þegar ef við verðum svo upptekin að hlusta og heyra að þá truflar það. Að því þá erum við ekki í þessum friði sem að hann talar svo ljúft í gegnum. Þannig að ég hefði ekki meira, ég bara, þannig að ég segi bara að drottinn bless ykkur og gefi ykkur yndislega viku. En ég vil líka hvetja ykkur ef það bænarefnir sem að þið vilja koma og láta byrja fyrir hérna frammi, þá erum við tilbúin að byrja. Ég veit að allir tilbúin að koma og byrja og ég og Svandís og Elías og bara hvetja ykkur til þess að koma og ákvöldist að byrja fyrir ykkur og drottinn bless ykkur og horfið þið upp en ekki að vandamálin. Ok? Bless ykkur. Yeah.